Conto chi è stato ieri, come ci sono ieri, tutti quanti insieme a fare una bella, tutti qua, Dennis, bacio, aveva giuro che mi hanno acquistato, ma non giuro che mi hanno acquistato, ma contiamo chi è stato ieri, ma mia, non mi piace, però io mi ho avuto secco. Questo è il prezzo da pagare, forse non è famosa. Non è vero, non boляmente. C'era nuove caretio, dintro la casa, ronziava, e una volta arrivò o unnipote a cuirlo sempre. Sposto, dirello, ho metto i fatti o no, faccio fatto. Uno non guardava. Sab disto che c'è, come l'arriba. So no mi rompevo ieri. Ma oggi sono una caccia! Se no nonno, praticamente adesso hanno inventato uno spray che tu ti passi lo spray e tu passi e ti si tosta venti qua giù! No, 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 c'è lo spray e tu lo passi e io tu ti si tosta venti qua giù! Ma vieni qua giù! No, sono una cotta! Davvero! E giù, e giù, non se ne è morto! Se non lo fanno, non c'è bisogno di giù che si trovava qua! Ma dovevi al cardo! Ma dovevi al cardo?! Ma dovevi al cardo?! Cosa sta vento! Ehm, grazie! La Pesce! Ehm, lo faccio! Vado a vedere va a Pesce! Va a Pesce! Non va a Pesce! Noh, va a Pesce! Vado a Pesce! Vado a Pesce! Non va a Pesce, non va a Pesce! Pescelo, prego, prego... Fa' quello che impagni! Fa' questo, facciamo una barra! Allora tu mi presti e io ti giuro sull'oste dei morti che domani mattina ti lascio 20 euro sul comodino e stai aver amamore la nonna e non mi lascio 20 euro tra noi no qui a dirlo no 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 io la parola è un debito 20 euro sul po' comodino e stai a aver amamore la nonna e non mi lascio 20 euro dopo qui a dirlo su piglia la mattina seguente sul comodino invece mi trova 20 euro e mi guardavo guardavo un nipote senza me e un nonna ci venne ai catarratti e guardavo su 50 euro un becchio a lo scuro i pigliaio e te 50 euro a me ne sa dà se no no vedi cazzo chi è mi dici 20 euro e mi dici 50 ma non c'è casti se no che non c'è capito 20 euro ti misero 30 euro ti delle sarò un ragazzino grazie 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 grazie